America, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Luka a tumpi 13, a fate 1 in 9 tiang. Culai ahcun mi ṭhenkhat in Jesuh hnenah, Galilee mi pawl in Pathian hnenih thawinak an pek laifangah Pilat ih a thahmi pawl thu kha an sim. Jesuh in an hnenah, cuih Galilee mi pawl cuti ih thah an si ruangah midang Galilee mi hnakin an sual sawn tiah nan ruat maw si? An sual deuh cuang lo. Fiangtein ka lo sim, nan sual nan sir ih nan nundan nan ṭhin lo ahcun anmah vekin nan thi ṭheh ve ko ding. Siloam hmun ih donhlei sang a tluk tikah minung 18 a nen thahmi pawl thu kha teh ziangtin so nan ruah? Cuti ih an thih ruangah Jerusalem ih a ummi midang pawl hnakin an sual cuang a si ti a langter tiah nan ruat maw si? A si hrimhrim lo. Fiangtein ka lo sim, nan sual nan sir ih nan nundan nan thleng lo ahcun anmah vekin nan thi ṭheh ve ding, tiah a ti. Jesuh in an hnenah hitin tahṭhimnak a sim: Hlanlai ah mi pakhat in a hmuan sungah theipi kung pakhat a cing. A rah le rah lo a va zoh ṭheu ih a rah a hmu dah lo. Curuangah hmuan kiltu hnenah, "Zohhnik, hi theipi hi kum thum tiang rori a rah maw rah lo tiah ka ra veh ṭheu nain a rah zianghman ka hmu lo. Hau mei aw, ziangah so leiram ṭha a i rero ding?" a ti. Sikhalsehla hmuan kiltu in, "Bawipa, kum khatte cu zuah hrih ko aw. A kimvel in leilung ka lai ding ih dawm ka burh hrih ding. Cule a hnakum ah rah a rah asile lungawiza a si ding. A rah thotho lo asile hauter leh siseh," a ti, tiah a sim. Kristu Bawipa Thuthang ṭha a si. A hlanah leitlun sualnak lakah ka vak in ka tawi. Duhdawtu nei lo ving maw kei lawng ka vak. Rundamnak thei lomi lakah nunnak hawl in ka um. Hnangamnak a tim thei ding maw keimah hrangah? Jesuh nih, "Ra aw ka fate," in ko, a ṭang dum ah hnangam te ka cawl ding. Kumkhua nunnak neitu, lei le van uktu, kan siangpahrang, kumkhua nunnak in petu, lungawinak in petu, kumkhua nunnak neitu, lei le van uktu, kan siangpahrang, kumkhua nunnak in petu, hnangamnak neitu, kan biak Pathian. A hlanah leitlun sualnak lakah ka vak in ka tawi. Duhdawtu nei lo in maw kei lawng ka vak. Rundamnak thei lomi lakah nuamnak hawl in ka um. Hnangamnak a kim thei ding maw keimah hrangah? Thuthangṭha ngainak caan a si. RVAC Thuthangṭha ngai in thlarau rawl a ra zawhtu nan zate hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu a thar in thleng hram sehla, nan thinpit vansangnak ah lamzin lo hmuh hram seh. Nan aihramnak le riahsiatnak ah hnemnak lo pe hram seh. Nan ṭihphannak ah ruahsannak le zumnak lo silhkhahsak in hnangam daihnak lo pe hram seh. Nan lungawinak khalah lo lungawipi in nan lungawinak famkimter hram seh, ti hi tuini nan zate hrangih ka thlacam a si. Mani ah Saya Augustine Zaihnin ih Thuthangṭha simnak hmangin Pathian in caan ṭha kan neih tam nawn lo zia ralrin in pekmi kan thei zo. Atu hi kan hrangah caan ṭha bik a si. Curuangah na caan ṭha neihmi sungin Thuthangṭha ngai ih caan na lakmi hi a sunglawi hleice a si. Tuiṭum ahcun Pathian ih zaangfahnak kan hrangih a sunlawi zia run rel ka duh. Minung cu kanmah ih nun vun cek awk le zohfel awk ding hnakin midang ih nun va cek ih lairelsak hmangmi kan si tlangpi. Mi in lungawinak an ton tikah va lungawipi ve men loin, ziangtin hivek thil an hnen a thleng thei si pei ti tiang vun zingzoi duh kan um phah. Cuvek ṭhiamṭhiam in vansiat malmaknak tongtu an um khal asile, annih cu cutivek khativek an si ruangah an parih hivek thil a thlennak a si ko ti vekin, a si ko ding ti vekin mawhphurh ding hawltu khal kan rak um phah ṭheu lala. Cucu minung daan a si kan ti khal le a sual lo ding. Tuini Gospel kan siarmi Luka bung 13 cang 1 ihsi cang 9 sung khalah mi ṭhenkhat in Galilee mi pawl in Pathian hnenih thawinak an pek laifangah Pilat ih a thahmi pawl thuhla an ra sim ti a si. Himi hi ṭhate kan vun zoh hliah tikah khai thah tuarmi pawl hi ziangvek minung an si ruangah thah an tuar timi langter duh ruangih Jesuh hnenih report an pekmi a si hi zum a um. Ziangahtile Pilat ih a thahnak thuhla men an ra simmi si loin thah a tuartu pawl ih thuhla a si kan Bawipa hnenih an ra sim cu. Himi ruangah kan Bawipa khal in cuih thah a tuartu pawl hi a dang Galilee mi pawl hnakin an sual sawn tiah maw si nan ruah? A si lamlam lo, nan sual nan sir ih nan nundan nan ṭhin lo ahcun anmah vekin nannih khal nan thi ṭheh ve ko ding a si, a rak ti. Cule a vun sim betmi cu Siloam hmun ih donhlei sang a tluk tikah minung 18 a nenthatmi pawl kha teh ziangtin so nan ruah? Annih teh Jerusalem ih ummi midang pawl hnakin an sual cuang a si tiah maw nan ruah? A si hrimhrim lo. Fiangtein ka lo sim, nan sual nan sir ih nan nundan nan thleng lo ahcun anmah vekin nan thi ṭheh ve ding, ti kan Bawipa in a rak ti a si. Duhdawtmi u le nau pawl, a tlun ih thuhla kan zoh tikah minung ih tuahmawhnak ruangih tonmi vansiatnak siseh, a dang accident ruangih tonmi vansiatnak khal siseh, hivek vansiatnak pawl tongtu an um tikah, cutivek, khativek minung an si ruangah an tonmi a si ti zawng hi ruat loin, kanmah a nungdam hrihmi pawl hrangah ralrinnak tumpi a si ti zawng ih thlir thiam ding hi kan Bawipa in nang le kei hrang in zirh duhmi a si. Tu hrawng kan kiangkap seh vel ih vansiat tonmi thuhla tampi kan theihmi pawl tla hi kan hrangah ralrinnak petu thil lawnglawng an si thluh. Kan Bawipa in nannih khal nan sual nan sir ih nan nun nan thleng lo asile nan thi thluh ve ding a ti tikah kan leitlun nunnak a cem dingmi lawng a sawhkhih duhmi si loin kan thlarau thihnak ding thu sawn tiang a rel duhmi a si. Mi vansiat an ton hi ziang ruang bik ah a si pei tiin buaipi ciamco men lawng si loin kanmah ih nunnak hrangah ziang ralrinnak in pek duh a si pei timi tiang von ruat ngahtu le a hlawkpitu kan si ding sawn hi a thupi tuk. Kan Bawipa khal in cumi hi kan hrangih in duhsakmi a si. Cule kan Bawipa in himi thu a sim ṭheh ve tein a rah lomi theipi kung tahṭhimnak a vun sim betmi tla kan thei hrih. Hmuan neitu cun cuih a rah lomi theipi kung hi hau that cih a duh mai. Hmansehla a hmuan kiltu pa cun, "Dawm pawl thawn ṭha tein ka tuamhlawm ta hrih phot ke, cu hnu khal ih a rah cuang lo a si lawngah kan hau that leh ke," a rak ti tikah hmuan neitu pa khal in a thu a ngai ih cuih theipi cu a zuah hrih ti a si. Hitawk zawn ih kan Bawipa ih langter a duhmi cu Pathian ih zaangfahnak hi a si bik. Hmuan neitu siseh, hmuan kiltu khal siseh, Pathian ih sinak langtertu an si veve. Hmuan neitu cun ziangkim sersiamtu le dingnak thawn a khatmi Pathian a sawhkhih ih, hmuan kiltu cun sersiammi pawl parih zaangfahnak neitu Pathian a sawhkhih. Pathian hin dingnak lawng zoh in thu in ṭhensak tum sehla zo in so a tuar thei ding? Hmansehla kan Pathian cu zaangfahnak thawn a khatmi khal a si ruangah nang le kei hi kan van a ṭha tuk. Mani ah caan ṭha kan nei tam tuk nawn lo timi thuhla kan theih zo kha. Tu hi zaangfahnak ni le caan ṭha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in Ca Thianghlim le Sakrament pawl hmangin dawm ṭha ṭha thawn a zaangfahnak ruangah in cawm ṭha rero a si. Tu hi kan Bawipa in khai hmuan kiltu in theipi kung a kimvel leilai tahrat ih dawm a silkhah rero vekin in tuamhlawm ṭhat lai tak fang hi a si. Hi kan caan ṭha hi ziang siar loin um pang hlah uh si. A voikhatnak ih kan siarmi Rom bung 8 cang 1 ihsin 11 sungih Paul ih forhfialnak vekin leitisa duhnak ih hruainak thluntu men si loin Thlarau ih fialmi a thlun ngahtu si thei cio dingah Bawipa in kan zatein thluasuah in pe cio hram seh. Amen. Ka sualnak a tam in Bawipa ih dawtnak thu si, misual kei hrangah kumkhua nunnak in pe, ka fa dawt hniang in ti. Aw, sunglawi em. Nitin ka nunnak lamtluan ah Bawipa ṭhatnak le duhdawtnak hi cat bang lo in i thlun kumkhua ding. Lungawi ai puang in Bawipa thangṭhat ning. A hmun kumkhua mi a duhdawtnak, cemni nei lomi a zaangfahnak, rundamtu Bawipa, misual pawl i rualṭha. In duhdawtnak hngilh in dunglet ka hoi caan khalah a duhdawtnak aw nem cun, aw ka fa ra kir aw, thinsau in kei hngak. Aw, sunglawi em. Nitin ka nunnak lamtluan ah Bawipa ṭhatnak le duhdawtnak hi cat bang lo in i thlun kumkhua ding. Lungawi ai puang in Bawipa thangṭhat ning. Duhsaknak thawn tuahmi cu thil ṭha a suak. Veikhat ah lawng neitupa pakhat cu a lawng kha si hnihsak dingah si hnihtupa pakhat kha a fial. Si hnihtupa cu si hnihnak le si bawm pawl a lei ih lawng neitupa ih duhdan vekin a senlar takin a hnihsak. Si a hnih phah rero lai ah lawng ih a lai hrawngah a ong fate a hmu ih cuih a ong fate cu a belhsak. Lawng zate si a hnih ṭheh hnuah a hlawhman a lak ih a tlung. A thaisun ah lawng neitupa a hnenah a ra ih paisa suahnak cate pakhat a ra pe. Paisa suahnak ca sungih a nganmi paisa cu a tam zet. Cutikah si hnihtupa khal a mang a bang tuk. Anih in, "Mizan ah si hnih man cu in pe zo si," tiin a sim tikah, "Hi cu si hnih man si loin lawng in belhsak ruangah ka lo pekmi a si," tiin lawng neitupa in a sim. "Aw, saya, a ngah ko, ka lo tuahsakmi cu ziangtham hman a si lo pi. Hi zatzat in pek ṭul lo," a ti tikah lawng neitupa in thu umdan pawl a sim. "Thil cangmi pawl zianghman na thei lo ih ka lo sim ding. Lawng kha si ka lo hnihter lai ah lawng lai hrawngah a ong a um kha ka lo sim lo. Si hnihmi a ro ve tein ka fale pawl cu lawng thawn ngasiau an thlak. Annih khal in lawng lai hrawng ih a ong a um kha an thei lo. Cuih caan ah keimah khal inn ah ka um lo. Inn ka thlen tikah ka fale lawng an hmang ti ka theih ve tein ka thinphang tuk. Lawng a ong a um kha ka mang. Annih cu ngasiau an thlaknak cun himdamte an ra kir kha ka hmuh tikah ka lungawi dan cu von ruat hnik aw. Lawng ka va zoh lawngah in belhsakmi ka hmu. Tu ahcun nang khal thu umdan na thei thluh zo, ka fale pawl an nunnak in runsak a si. Na simmi, ziangtham hman si lomi te hrangih ka lo pekmi paisa cu a mal tuk. Khai na duhsaknak kha a man zate in lo pe ding sisehla, ka neihmi hmuahhmuah hman in a daih lo, tiin a sim. Hi thuanthu ih in zirhmi cu zozo khal a si len, ziangtik lai caan, ziangvek a si khal len, kanmah kan ti thei dandan in mi bawm ding a si. Kan hmuhmi sual fate, famkim lonak te pawl kan tuahsak, kan remsakmi te in midang hrangah an dam sungih an hngilh thei lo dingmi bawmnak a rak si thei. Kan tuah thei tawk a ṭha bik ih kan tuahsaknak in thlengawknak tumpi a canter thei ruangah a si. Caan khat ih kan duhsaknak khal thil mangbangza vekin a ra kir sal ding. Himi cu Sape Miudaw ih tarmi sungin kan run leh salmi a si. Ka Bawipa ih ṭhatzia hi lungtak ih hun thlir cun, rel cawk ding si lo lei an ka men cu. Amah riantu dingah duhsaknak in hlan hi ka tlinmi um lo, Bawipa ih zaangfahnak. Jerusalem a rawk, bang ririai ṭim zan ah, phatsantu ih lungthin mei bang a kang e. Man thei lo a nei lo, Pathian thu cu a nung, a cakmi Bawipa ih thu cu ka cahnak. Dinhmun ṭha i cotertu Bawi na si. Hallelujah. Ka sualnak hmuah thei cingin in kawh hi. A va mak e. hi lungtak i hun thlir cun, rel cawk ding si lo lei ai ka men cu. Amah riantu dingah duhsaknak in hlan hi ka tlinmi um lo Bawipa i zaangfahnak. Jerusalem a rawk kong ririai ṭim zan ah, phatsamtu i lungthin mei bang a kang e. Man thei lo a nei lo Pathian thu cu a nung, a cangmi Bawipa i thu cu ka cahnak. Hmunṭha i cotertu Bawi na si.